Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 13, a neu 10 pan 17na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Sabbath ni-in ah Topa Jesu in ah numei khat, a nung a kul numei khat damna a piakna thu i mu hi. Tua bangin ah damna a piak ciangin ah hih Pharisee-te in ah bang hangin Sabbath ni-in ah damna pia hiam, na sem hiam ci-in a lungkim lohna thu i thei hi. Tua panin ah Topa Jesu in bangci gen hiam cih leh, note in zong na bawngte uh, na kala ohte uh, na late uh Sabbath ni-in ah a kong hongin ah tui pia hi lo na uh hiam? Tuate tungah hehpihna nei na uh leh, bang hangin ah hih Satan dawimangpa a hencip natna a thuak numeinu hehpih lo na uh hiam? Bang hangin ah damsak lo na uh hiam ci-in ah dong hi. Tua ahih manin ah Sabbath ni i muhdan kilamdang hi. Thukham a muhdan a kilamdanna thu i thei hi. Topa Jesu muhna in ah thukham pen mite tatkhiat nading, dawimangpa khut sung panin ah suahtakna piak nadingin ah mu hi. Na hoih sep nadingin ah mu hi. Ahi zongin ah hih Pharisee-te in ah thukham pen dan piak nadingin mu ahih manin ah Topa Jesu na mawhsak hi. Tua hi leh tuni-in ah eite in zong thukhamte i ngeinate bangci mu hi hiam ngaihsun ni. Pasian thukham in ah dan piak nading hi lo a, i zuih leh nuntakna i ngah nadingin ah thukham a hong pia ahi hi. Tawntung nuntak nopsakna hong piak nop manin ah thukham hong pia hi. Topa Jesu in zong thu hong hilh hi. Zuih ding thu hong pia hi. Pawlpi in zong thu hong hilh hi. Kanaan lawte hong pia hi. Pawlpi thukham, Pasian thukham i nei hi. Hihte pen khat le khat dan piak nadingah a kibawl hi lo a, suahtak nading, dawimangpa khut sung panin ah suahtakna ngah in ah, Pa Pasian tawh nuntak nuamin ah i nuntak theih nadingin ah Pa Pasian in bawlsak ahi hi. Tua ahih manin pawlpi thukham i Kanaan lawte zong dan kipiak nading hi lo a, suahtak nading hi. Tua mah bangin ah kumpite in zong thukham a bawl ciangin ah, tua thukham pen mite dan piak nadinga kibawl hi lo a, hih thukham a zuite in ah nuntak nuamin ah nungta ding cihna tawh thukham a kibawl hi. Tua ahih manin thukham i muhdan ngaihsun ni, a man kei leh khel ni. I pu i pate in zong Zo ngeina hong bawlsak hi. I ngeinate hoih mahmah hi. Tanu, thusa, beh le phung i kimatnate, hihte pen hih banga a sem lote dan pia ding cihna hi lo a, itna tawh sem lehang, u le nau beh le phung ki-it in ah nungta khawm ding, khangto ding cihna hi. Ahi zongin ah tu hun ciangin ah hih thukham i deihna phawk loin, van gik bangin ah sep loh phamawh cih bek tawh i sep ciangin ah itna kiam semsem hi. I inn ah an i nek ciang nu le pa, pi le pute pia masa ding, nesak masa ding, tuate a sawk khit teh, a nek khit teh ne pan ding cih zong, a zui lote dan pia ding cihna hi lo a, hih bangin ah hih lehang, pi le pu, nu le pa tungah itna lak lehang, tate in ah thupha ngah ding cihna hi a, hihte pen i thupha ngah nadingin ah ngeina hoih i pu i pate in ah hong pia ahi hi. Beh le phung kizopna. Tua ahih manin ah hihte pen i muh theih kei a, zuih kul i sak loh a, i hih ciangin ah siatna hong piang zaw hi. Ahi zongin ah hih thukham i zuihna limlim zongah Pharisee-te in ah a thukham bang tektekin zui in ah, tua zui peuh leh a man kisa ahih manin tua zong Topa Jesu in deih lo in ah, no a kineih khem Pharisee-te aw ci-in na tawng hi. Tua mah bangin en zong i Zo ngeinate i zuih ciangin ah, hih bangin om ahih manin zui ning cih bek hi lo a, itna tawh, hehpihna tawh khat le khat i kihuh diamdiam ding, u le nau sungah a cimawhte, a ci thei zaw deuhte in ah huh ding. Tua pen tavuan bek hi lo in ah, tavuan banah itna le hehpihna i neih ding pu le pate in hong deih hi, nu le pate in zong deih hi. Tua mah bangin Pasian in hong deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thukham i muhdante a man nai kei leh, a man a i muh theih nang hanciam ni. I pawlpi thukhamte, Kanaan lawte, mite dan piak nadinga kibawl hi lo a, nuntak nading, mite hotkhiat nading a kibawl hi cih phawk ni. Tua ahih manin thukham law i cih ciangah tampi om hi. Divine law, Pasian kiang pana hong pai thukham, natural law, tabauah pana hong piang sun le zan, ei i khel theih loh khuahunte om hi. Tua khit ciangah civil law, kumpite bawl thukham om hi. Church law, pawlpi bawl thukham om hi. Ei community tuamtuam zongah thukham tampi om a, hihte pen khat le khat dan kipiak nadinga kibawl hi lo a, hih thukham bangin nungta lehang picing in ah ki-itna kilemna khang semsem dingah mi kim in nopsakna ngah ding hi cih ngimna tawh a kibawl hi. Tua ahih manin ah hih thukham i zuihna sungah zong itna hehpihna i neih kul a, thukham i zuih ciangin ah hih thukham bang hangin kibawl hiam cih ngaihsun ding. Tua hileh thukham pen kizui khial lo ding hi. Tuni in ah Pharisee-te in ah thukham a zuihna pen a ngimna ngaihsun lo, a bawlpa i ngimna ngaihsun lo in, hih bangin zui peuh leh a mansa ahih manin ah khial tawntung a Topa Jesu in mawhsak den hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Sabbath a zui mi tampi tak zong Topa Jesu in ah mu leh mawhsak mahmah ding hi. Bang hang, ama deihna tawh a kilehbulh tam mahmah hi. Nipi ni i siangthosakna zong, Nipi ni biakpiakna in i ngah nadingin zong, thuzui masate in ah hanciam mahmah in ah Constantine kumpi hong suah ciangin ah Emperor ah a kingah pan, public holiday in a kingah pan hi. Ahi zongin ah tu hun tu ni ciangin ah Nipi ni nangawn siangthosak i cih koi bangin zang i hi hiam? Thungetna a zang lo zaw in ah meeting bawlna peuh, khuazanga kikaihkhopna peuh, nekkhawm pawi bawlna peuh in ah zang kha thei hi hang. Tuate pen thukham, Nipi ni siangthosak ding cihte i a deihna tawh kilehbulh a, Nipi ni siangthosak ni cih ciang Pasian a dingin ah i hun zang ding cih phawk ni. Tua ahih manin ah thukham i muh dan, Pasian deihna bangin ah i muh theih nangin hanciam in ah itna hehpihna tawh, na hoih sepna tawh hih Sabbath ni i tan zawh nang, na hoih sepna tawh Sabbath a tangte hi lehang Topa Jesu deihna hi. Topa Jesu in zong Sabbath ni in ah itna hehpihna lakin ah na hoih sem hi. A Pa Pasian phat hi. Cinate zong damsak hi, na hoih sem hi, itna lak hi. Tua ahih manin eite in zong hih thukham i et ciangin ah Pharisee-te i a zuih bangin burdensome ci ni, eite tua thukham in hong hencip hi lo zaw a, thukham i zuihna manin suahtakna a ngah a nuamsate hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.